Yollara Kulesi Savaşı'na sakın orta bekleyemezden. Barakonda 1988 yılında bu mantıklı şirketlerimizden. Eşiler Başak Batmış Orası Gümrün Geçesi'ne hoş gelirsinler. Kim diyeceksin kurusu? Rafael abi. Kim diyeceksin kurusu? Yine mi? Yine mi? Maymun desek gel. Yurtuk sorba. Oy vay ne zedi ki bu? Жаслықта өскен достарым.
байлығы елімізің тынышылы. Ассаламу алейкум, Мұза шахынан келген әсіз меймандар. Ассаламу алейкум, Алланың нәзірісімен. Бұзы тауылайымды жүйін асқар, қадамыздың үшін айна шырай, көрмені көрі қосқыған. Елімізге, қалқымызға жақсы етті қызмет көрсетіп кетіған, бұз орда ресторанымызға келген меймандарға қош келіпсіздер. Міне бүгін осы күні еліміз тамаша аспанымызды ашып, еліміз халқымыз байрамды байрамдарға, тойларды тойларға басып атырған бір байтта, бір байтта Бозатау районы нөмірі бір сала жиназатында орта мектебіміздің 1985 жылғы туғанқы жігіттеріміздің 20 жылғы ұшырасы юбилей кешесіне қош келіпсіздер! Кешеміздің әдері ұстаздар, Насухана тарапында отырған әсіз меймандар сіздерден ұтымас. Әрмеміз орнымыздан тұрайық, басымызды есікке бұрайық, шапалақты соғайық. Әзір қоңырау шалынады. 1992 жылы нөмір бір салы орта мектепке барған уақытында қоңырауда Алла Мұратов Сахи шалған болса, енді біргелікті Низамадинова Насима, Алла Мұратов Сахи екеуі біргелікті қоңырау шалады. Сазын сәулеттерімен қолды шапалақтарымен бүгінгі кешеміздің қаһармандарын күтіп аламыз. Бақыма, қоңырау дайын ба? Бақыма, қоңырау шаламыз. Музыка кетті, шапалақ! Оласын, шапалақ дайын ба? Өмірдің ешерін Қыласыларға не жетеді. Жүрдің ол уақытында жиғырласып, отырдық қоп артыда сыбырласып. Бұл заман біл, бағы бұстан бұл заман, бұл заманды өскені мәл заман. Үсінді әжем жүгір машылғы юбилей кешемізде қане достары ойнап көрейік бұл заман. Және бір мәрді бүгінгі кешемізге қош келіпсіздер, жүгір машылғы юбилей мәрсемізге қош мүмәлік болса! Кешемізді салтанатты түрде ашып көрсін ортамызға ұстаздарымыз, Құрбан Азар ағамыз бенен Аңсаптай ағаларымызды қолы шапалақ сазын сөзіздер мен өртмегі. Үстіп ағамыздан келсін. Құрбан Азар аға, Аңсаптай аға үстіп аға бақпа. Қош келіпсіз, мен екі құл болсын дейміз. Бағанан мектепте де жақсы тілектер айтылды. Енді құдай қаласа ресторанда да жайып тілектер дауам еттіреміз бар ма? Кере бір мәдір басқарылған екен, қайтырған, құлайын құштайын, бүгінгі байрамы құл болсын, бақыты болын, мектепте хүрмет етіп, мұғалімдерді ұстаздарды хүрмет етіп, мәрәт етіп, шақыр бақырыштан, оның үлкен рахмет. Сіздер үшін бүгінгі қуанышымызда 25 жылдан кейін бір күнінде ұшырасымыз бар, бес жылдан
Дарым, мекей. Бүгінгі салтанатты 20 жылдықтарыңыз әрбір жалғасып жатыр. Жалғаса берсін, құтты болсын. Дастырхандар арқашанда жақсы күндерге жайлай берсін. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық. Елімізге тыныштық тілеймін. Осында құрмет етіп ұстаздарды еске алып жатқандарыңызға көптен көп алғыс, рахмет сіздерге. Қуаныштарыңыз жалғасын, Алланың нұры жаусын бәріңізге. Рахмет. Рахмет ұстаз. Айтылған тілектер қабыл болсын дейміз. Бүгінгі мерекемізді ашық деп жариялаймыз. Құрметті бүгінгі кешіміздің әділі меймандары Рүстем ағамыз айтып отыр, бүгінгі 20 жылдық мерекемізде кім жақсы ғажайып тілек айтқанға 50 мың сомлық подаркі бар дейді. Ортаға шығып жақсы танысып ойнағанға 70 мың сомлық подаркі бар дейді. Жақсы арақ ішкенге 100 мың сомлық подаркі бар. Ұлыма арақ ішпен тыныш үйіне туырық айтқанға 200 мың сомлық подаркі бар дейді. Айта берейікші, кім біліп отыр? Өзім білмейді не бар екен. Рахмет, айтылған тілектер қабыл болсын, ұстаздар отыруға рұқсат етеміз. Бүгінгі 20 жылдық ұшырасу юбилей кешімізді ашық деп жариялаймыз. Және бір мәрте бүгінгі мерекелер құтлы болсын. Дәстүрханға нан бауырсақ ұйып, класстас достарды жиып, тұрмыс сізге бас иіп, сағындырған 20 жылдық мереке құтлы болсын. Отыруға рұқсат. Мен астыра ту үшін береміз. Жайғасып отырып алыңыздар. Дәстүрхан сіздер үшін жайылған. Жігіт қыздарымыз отырып алайық. Мерекеміз құтты болсын, юбилей құтты болсын, ұшырасу құтты болсын. Әммеміз орындарымызға отырып алыңыздар. Отырып алайық, әммеміз орындарымызға отырайық. Рахмет. Мерекеміз құтлы болсын. Енді бүгінгі кешімізге келген әзіз меймандар, бүгін 20 жылдығымыз өзгеден өзгеше бір есте қаларлықтай қылып өткереміз, Құда қалесе. Позитив, актив қатынасқан қыз жігіттерімізге администрация тарапынан даярлап қойған ғажайып сауғамыз бар. Бүгінгі сол 20 жылдығымыздың администраторы, терминаторына, губернаторы Сақидың атынан сауғалар бар. Ой, бәрекелді. Тойдың жарасы қыз саз, көлдің жарасы қыз дейді. Ортамызға Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, еліміздің сүйікті перзенті, еліміздің мақтанышы. Өзінің ғажайып қосықтарымен халқымыздың жүректерінен орын алған. Бірнеше конкурсларымыздың жеңімпазы, бірнеше фестивалларымыздың жеңімпазы. Күні қаша Монголия қаласында болып өткен фестивалымыздың бірінші орында алған Бахадыр Расыбет ортаға шақырамыз. Мархамат, мереке құтлы болсын. Ассаламу алейкум. Машалла. Бүгінгі қуаныш, бүгінгі бәріңіз баршаңызға құтлы мұбарак болсын. 20 жылдықтар, 30 жылдыққа, 40 жылдыққа айнала берсін. Рахмат. Сіздер үшін, қала берсе ұстаздарымыз үшін, жайып қосыларымызға бағытларымызды береміз, рахмат. Бұлақты бағдарлап, жолға салғандай, білімін аш өзекке, таққан қалқандай, шабай тал бағда, өскен артқандай. Мен артшылықсыз бағмансыз мұғалым. Бұлақты бағдарлап жолға салғандай, білімім аш өзекке, татқан
сай. Мен ачыбықсыз бағымансыз мұғалым. Кәміл инсан келді алға баслайды. Отан туын тіклеп қадем таслайды. Үлкен көрік талау жарыс уақытында. Медалады дүйіп қырман шашлайды. Бүкіл сен ақыл сана мұғалым. Сіз бәрін білесіз дана мұғалым. Сізді ұмытпаймыз сәлем мұғалым. Жалындор жолын ұлы үрмет орнын қалымдор. Талап қадыреген әзіз мұғалым. Сіз арқалы өсті ақыл санамыз. Халық ватан дейді кеуіл қанамыз. Қаршаңар тасыз мұғалым. Бүкіл сенен ақыл сана мұғалым. Сіз бәрін білесіз дана мұғалым. Сізді ұмытпаймыз сәлем мұғалым. Сәлем мұғалым. Ұстаздарымыз алдымызға алмасын ұтымады. Бастамақтарымызға арнадырамыз. Жайып лирикалық саздарымызға шекер қалыпай біз өзі. Тауыз құстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып. Құшқылығын жанды алар, тұрарман мәдәт сұранып. Аймалайын ай жүзіңнен, күліп қар болдың өзіңе. Үміт тарман мен өзіңнен, Ләйлі бол жаным өзіңе. Ләйлі бол жаным өзіңе. Қансада қызың тұмарым, тәңіп қой жаным мойныңа. Таусылмас менің дымарым, ойнайын сұп ойныңа. Қансада қыздың тұмарым, тағып қой жаным ойныңа. Таусылмас менің дымарым, ортаға
ғашықсан доланып қошқылыған жанды алар тұрарман мәдәт сораны айналайын ай жүзіңнен бүріп қағылдым өзіңе үміт арман мен өзіңнен ләйлі бол жаным өзіңе ләйлі бол жаным өзіме. Махмат сазарымыз қостарым және де давам етіңіздер. Келісі күлім айлы ақшамда қолыстасып сүйілге дейін серіп үлгенше жұлдыз аспанда қанша сәулетлесейік құлып дөңген жасыл бағлардан құшақ толы гүлдер терейін жүрегімде саған арналған қосығым бар айтып берейін келші жаным жұлдызым
ғашықпан, ғашықпан, өзің не білмесең. Ашықпан, ашықпан, өзіңе білмесең. Жүрегім, жүрегім, саған үзілі. Ашықпан, ашықпан, өзіңе білмесең. Құсының
достарымыздан да жалда. Сүйгенім менен сен, сен ұшында күйдім, бәлсен жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менен сен, сен ұшында күйдім, бәлсен жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Армадым саған қосып, ұхабатымды қосып, кел сүйіклім ойнайық, шарланып ешіп-ешіп. Жармаса қосық шоқ-шоқ, лүкілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым қасыла шоқ-шоқ. Жармаса қосық шоқ-шоқ, лүкілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым қасыла шоқ-шоқ. Сыртыңнан жүмен баға қосығым жаңла-жаңла, сүйкенім шағла-шағла. Назлы қиябағы бой, мұхаббатымды аңа. Қосығым жаңла-жаңла, сүйкенім шағла-шағла. Назлы қиябағы бой, мұхаббатымды аңа. Жаңласа қосық шоқ-шоқ, лүкілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым қасыла шоқ-шоқ. Жаңласа шоқ-шоқ, лүпілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым қасыла шоқ-шоқ. Сүйгенім менен сен, сен ұшында күйдім, білсен жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менен сен, сен ұшында күйдім, білсен жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Көздерім жұлдыздай, қоймас мойын бұл қызбай, жүрегім ашып бір қызға. Япырмай бұл қыздай, маған жүрек қарыздай, ашық болған ма жұлдыздай. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана.
Sazanız bak tör ağamızın adına bakma. Bakma. Kırgıl baksa!
Республикасына қызмет көрсеткен артист Бахадыр Разыбетов. Қол шапалақ қошеметлер болсын. Рахмет. Ойнаң аяқлаңыздар, көрмез отырып алыңыздар. Сөйбетке сас, ойынның аз жақса, сипаласа сақидың бас жақсы дейді. Отырып алайық әмеміз орларымызға. Ортаны кең қылып ашамыз, әмеміз орларымызға отырып аламыз. Микрофон кіттей бер, шайызды мақ. Кіттей шығар, әй. Әй, бәрекелді. Шайқасып отырып алайық. Тойымызға келген әдулі меймандар, бүгінгі кешіміздің қаһармандары. Ендігі нәбеті, бүгінгі кешіміздің қаһармандары 1985-тің 5-6 жігіттерін ортаға шақырайық. Шөлгелместіріп, ат салысып жүрген жігіттер келсін. Әзірген нәбетті ортамызға көптен күтілген мәуіретіміз жетіп келді. Яғни айтқанда 1986-ларды ортаға шақырып, эстафетаны тапсырамыз. Мархамат, 86-лар қайда! Мархамат, келеміз ғана. Бозатау районы нөмірі 1 Иссалы Айшын Азатында орта мектебіміздің 1986 жылғы туған жігіттер. Мархамат, келіңіздер. Сексен алтылар қайда? Өмірдің еңшерін өткен демерін демлерін балалықтың шоқлық еркеліклерін еркелік мектеп жылларында естеліклерін бәрін бір есте қыласасын тасыды талай хатларды қызларға түйелге жүздері ай жұлдызларға жанында тілгі бір жылуан азларға тұңғыш мұхаббатты қыластасын. Рахмет. 85-тен мен қай келеміз? 85-тен мен қай келем? 86-тан мен қай тұрамыз? 85-тен мен қай келем? 86-тан мен қай келем? 85-тер тұрамыз, 86-лар қайда? 86-лар келің мұне қа. Жігіттер, қош келіпсіздер. Әзір эстафетаны қабылламастан алдын бүгінгі байраммен құттықтап, 85-лерге бір әшеп тілек болсын, ә? Мархамат. Сау байқын, сол, мен 85-лі, мен... Бүгін мына бір дидар несіп дейді ғой, сонша жыл бірген ұшырасып, арада мына 20 жыл өтті. Мына арасында көрмегендерім сан бар, көп уақыттан бері да жасыратын жоқ, бір 10-15 жылдан бері ұшырасып қалған балалар бүгін ұшырасып, әмеде бір қуаныш күнде өздерің сан бар өстігін сонша жылдан бері көрісіп, қуанышым не болатынсыз сол. Әмеңізге бір, әр дайым осындай бір қуанышта жақсы күнде ұшырасу несіп ете берген. Көрсек сондай бір жақсы күндеріңізде шаңырағыңызда бір несіп ет әмеңізге. Әмеңізге оң болсын, құтты болсын, әр дайым осындай жүзіңізден күлгі, әр дайым насреннеде жүргеніміз, көрсігеміз. Ассалаумағалейкум. Біріншіден неге мына жерде көріпіміз өздеріміздің 85-тен бәріміздің ұстаздарымыз келген екен. Әмінеге бүгінгі пікеруші 20 жыл болған екенсіз, бәрін 85-тер. Рахмет мұрат еткеніңізге, бүгінгі байрамыңыз оң болсын. Осындай мына қатарыңыз толып тасып жүре берсін, азаймасын. Сіздердің жолыңызды біздерге де берсін, құдай қаласа біздерім 20 жыл келейік. Сәлеметсіздер, тұрайық. Сәлеметсіздер. Так, енді 86-лар айтылған тілектер қабыл болсын. Енді 85-лерден бір жігіт 86-ларға мошын тілегін айтып, бүгінгі эстафетамызды аманат қылып тапсырса. Эстафета дегеннің мәнісі қуып жету дейді. Бүгінгі 20 жылдықты қуып жетіп келген міне 1986 жылға туылған жігіттеріміз келді. Мархамат. Ассалаумағалейкум, ұстаздар. Міне 20 жылдық кешімізге қатынасқан достарымыз, қадірданлар, 84-ші жыл жігітлер, әңгімеңізге той оң болсын, сондай 20 жылдық құтты болсын. Біздерге міне 84-ші жыл жігітлер аманат қылып тапсырып еді эстафетаны. Біздер бүгін 86-шы жылдарға тапсыру несіп еткен екен. Тілектеріңіз үшін рахмет. Әңгімең үшін де үйінде той болсын, әңгімеге бекем денсаулық, шаңырақтарына амансыз тілеймін. Тапсыруға рұқсат етіңіз. Мүмкін. Рахмет. Мынау неше жылдардан кетірген? 83-лерде 84-лерге келді, 84-лерде 85-лерге келді, енді 85-лер 86-ларға эстафетаны тапсырамыз. Маэстро! Thank you.
Эстафеталар ундосы 86-лар. Рахмет, жайғасып отырмаңыздар. Хәммеміз жайғасып отырмаңыздар. Тойымыздың әдәлі меймандары, хәммеміз орларымызға отырып алайық. Енді викторина ойындарымызға жетіп келдік. Позитив актив қатынасқан меймандарға сауғалар бар. Және де меймандарымыз келіп отыр міне. Жайғасып отырғызыңыздар. Ой, бәрекелді. Рахмет, отырып алайық. Тойға келген меймандар, бүгінгі кешеміздің қаһармандары, ұстаздар, 85-лер, және бір мәртебе мерекелеріміз оң болсын. Қазір міне 86 жылғы толған жігіттерімізге көптен күтілген мәуретіміз, яғни айтқанда эстафетаны аманат қылып тапсырдық. Құда қалесе кейінгі жыл 20 жылғы 86-лардікі. Енді позитив актив қатынасқан меймандарға қымбат бағалы сауғаларымыз бар. Бүгінгі 20 жылдығымыз өзгеше өзгеше болып өтсін. Викторина ойынымызды бастаймыз. Ауа. Тек. Кім? Қыздар керек пе, құрдастар керек пе? Табылмады, қатыным керек. Рахмет. Менің қасыма 12 бала келсін, 12 бала. 12 бала келін. 85-лерде 12 бала. 12 бала қайда? 12 бала қайда? Келін, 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 12 бала. Бәріп, Назарбек, Ихлас, Камал, Амангелді, Ринат, Медет. Болды ма, 12 болған жоқ па? Сабит. Келеміз 12 бала. Неше болдық? 12 бала. Балалар, мына жақта тұрамыз. Балалар, мына жақта тұрамыз. Не жерде тұрып аламыз? Балалар. 12 бала болып тұру керек. 12 бала. Ассыздықта тұрып аламыз да. Е, жайлы. Неше болдық? Неше болдық? Неше болды? Сана жіберіңдер. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, 11. 12 сахи болды. Міне, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, 11 ғой. Сахи біреуіне тұрсын. 12 ба, дұрыс па? 12 болды. Сәл артыла тұрамыз. Енді 12 бала шықты. Енді 12 қызды ортаға шақырамыз. Класс! Класс! 85-лерде класс! 12 қыз! Класс! Класс! Отырайық қыздар. Сәр жайылам жаға. Жігітті тұрмалың орынға. 12 жігіт, 12 қыз тұрмалық. Сәр бірі құрамыз. Болды. Тек. Алфавит тарқатан. Маңлайыңызға тағын енді. Маңлайыңызға тағын. Маңлайыңыздан көресіз, маңлайыңыз ашылды деген сөзім ау енді. Маңлайларыңызға тағын. Маңлайларға тағамыз. Ауа. Молодец. Әріпленіңізді көріп алдыңыз қоя? Әріпленіңізді көріп алдыңыз ба? Яғни айтқанда бұл ойынымыздың аты Әліппе Байрам. Сәл жігітлер артылау тұрайық. Артылау тұрайық, артылау. Артылау тұрамыз. Маңайға таң.
Маңайға тағамыз. Маңайға тағамыз. Айбек кел. Айбек. Кез. Оның бір жетке баттырамыз. Ава. Әрп. Алфавит. Тек Айбек кел. Кел. Әрбің тәні бал. Әрбің тәні бал. Келеміз. Әрбің тәні балымыз тек. Ава. Әрп қандай? Әр. Әр әрбі. Көрдіңіз бе? Әр әрптен келген тақмақ айтамыз. Менің атым Әрхәріп. Әрінәт де, Әрінәт. Алғасырды мені. Давай, давай, давай. Менің атым Әрхәріп, ракета десең келемен. Келемен, кетемен болған. Менің атым Әрхәріп, ракета дегенде келемен дейді. Әйбек десін, сонға кеп жүрсің қазір. Ава, енді Әйбек нанды қыламыз, әзір мен сұрау беремен тек ұрдан келетін жауапты айтасаң әкші ма? Түсінікілі ме? Түсінікілі болса кеттік ал. Бүгінгі 20 жылыққа не өмен келдің? Рахила мен келдім. Кімді жақсы көрінсек? Рахила. Қандай башы мен келдің? Ракета кеме ағасын Дамас мен келдім. Не деген сатты? Не деген сатты мұны? Тәк, бүгін кімменен қайтамыз? Родныйлармен ғой. Рахмет, шапалақлар болсын. Орынға барттырамыз. Келеміз. Келеміз, келеміз, келін, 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 келін. Шешпе. Айбек, шешпе. Шешпе, так. Атыңыз кім? Назарбек. Кім? Назарбек. Назарбек. Әрбіңіз қандай? Арып. Адан келетін зат айтал. Не айтайыңыз ба? Айтым. Тақмақ айтамыз. Айбек десек ба? Аманбай дейміз. Тақмақ айтамыз. Тақмағында кімнің мысалы? Онда мен сұрау беремін, тек адан келетін затты айтасың. Не зат жақсы көресің? Алла жақсы көремін. Кіммен ұйқылайсың? Ұйқылаймын өзіміз. Кіммен ұйқылайсың? Адан келетін затты айт. Апам бала. Кіммен отырасың? Отырамыз ғой. Кіммен отырасың? Отырсаң ғой. Иә, адан келетін затты айт тек. Тек адан келетін жауапты айтасың болған. Тек адан келетін жауап. Кіммен отырасың? Амангүл. Амангүл. Кіммен қайтасың? Аман іште жамады. Кімнің бетіне сүйгің келіп тұр? Амангүл. Рахмет. Орынға барып тұрамыз. Кейінгі әріп. Кейінгі әріп. Кел, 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 кел. Келеміз, келеміз. Молодец, молодец. Атыңыз кім? Кәмілжан. Кәмілжан. Қайсы әріп? Е. Құртағайлы. Тақмақ айтамыз, еден келетін. Менің атым Е әріп, еркек десең келемін, еркек болып елімді. Әмбеден жақсы көремін. Не деген? Я? Молодец. Кімді жаман көресің? Енемді. Енемді. Оның маңайым шығып қалмасын және. Қазір жоқ та. Қазір жоқ? Кімді жақсы көресің? Кімді? Енемді. Қоя қойш. Е, жаман көре, жақсы көре. Жақсы көремін. Кімменен қайтасаң? Шынмен. Кімменен қайтасаң? Еркінбай мені. Еркінмен қайт. Кімнің қасында жатасаң? Тәнеш, қаптарлыларына қосылма. Кімнің қасында жатасаң? Еркіннің бойында. Маңмайын. Кімді алып қайтасаң? Екі еркек балалар. Рахмет, орынға барып тұр боламыз. Шапалақлар болса, кейінгі әріп келеміз. Кейінгі әріп келеміз. Ой, молодец, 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 молодец. Атыңыз кім? Амангелді. Амангелді. Қайсы әріп? Т. Тақмақ айтамыз. Тақмақ келіп кетті. Айта бер, қалекең. Тақмақ айт бірінші. Тойда тасын тапсар дей ме? Сол тақмақ па, тос қой мынау. Кел, тос. Тақмақ айт. Мектептегі де. Ядыңыз тақамады. Ядыңыз тақамады. Кімменен келдің? Қайдан келетін жауап айтасың? Трактормен келдім. Кімменен қайтасың? Тыныш, тыныш, тыныш. Кімменен қайтасың? Трактормен қайтатын шығар. Бүгінгі ши... Тыныш, қаттылағыла айтылмас, айтпан көз айтсын. Тек тыдан келетін жауап айтасың ма? Бүгінгі 20 жылыққа не киіп келдің? Кімден? Бүгінгі 20 жылыққа не зат киіп келдің? Тыныш! Не зат киіп келдің? Топли. Топли. Кімменен отырасың?
көреміз. Қадан келетін сат? Тілеклер айтатыңларымен отырамыз. Бүгін не жегін кеп тұр? Бүгін не жегін кеп тұр? Танаш! Танаш, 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 не зат жегін кеп тұр? Рахмет. Кейінгі, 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 кейінгі. Ой, молодец, молодец. Так, атыңыз? Камал. Камал, қай сәріп? Гахарып. Гөтан келетін тақма қайтамыз? Тақма жоқ. Не кейіп келдің? Бүгінгі жігірмә жылқы не зат кейіп келдіңіз? Танаш, қапталдағылар алдымаз. Ау, не кейіп келгенде? Яқ, не зат, гөтан келетін жұмап айтамыз. Бәр. Яқ, қау. Не зат кейіп келдің, гөтан келетін жұмап айт. Герзі бой дейін десем, герзі бой кейіп келмедім. Не зат келдіңіз? Туфли кейіп келдім. Гөтан келетін зат айту керек. Көл. Не жеп келесі бүгін? Енді көп жейміз ақ. Көш. Кім мені отырасыз? Бұлжан қыздармен. Кім менен қайтасыз? Күлбақаларменен отырамыз. Рахмет. Қорларға отырамыз. Кейінгісі, кейінгісі. Давай. О, мына күйдіргі. Так, атыңыз? Күлмұрат. Қай сәріп? Шо. Тақма қайт. Бар ғой. Талғаттар әлі. Ананың аты шәһәріп, шаш дегенде келеді. Оны өскен қыздардың шашын сипап жүреді. Шапалақлар болсын. Бүгін неше күн кептір? Шыдан келеді. Шыдан келеді ма? Шыдан келеді. Танаш! Шыдан келеді. Естеріңіз бол бақыт жоқ. Шыдан келеді. Шарап! Шарап! Не құшақылағын кеп тұр? Не құшақылағын кеп тұр? Шыдан келеді. Шар! Шар құшақылағын кеп тұр. Кім менен отырғын кеп тұр? Шабазым менен. Шабазым. Кім менен қайтызаң? Шабазым мен. Кімді жаман көресек? Таканса, таканса, тухын бұса айт. Шананы жаман көрем. Кімді? Шананы. Шананың қайын жаман көресің? Апай шана, я? Рахмет, отырға алғысы. Рахмет. Так, кейінгісі, кейінгісі, кейінгі. Давай, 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 давай. Так, атыңыз? Нұрлыбек. Қай сәріп? Ұлдан айты. Ұла? Әмбә. Тақыма қайт, ұла. Менің атым Лад, ұлы әріп, Любойна көлемен. Маңлай қарым, Любойна көлеменіңіз? Так, Ладан келетін. Ладан келетін. Жуап айтасаң, яқшы ма, мен сұрау беремін. Бұлама, сені көрген адамлар не деп ойлайды? Үш әртті айтпай қой. Айта бер, ол уақыт жоқ. Сені көрген адамлар не деп ойлайды? Оны жолдасыларынан бір сұрап көрейін. Яқ, сіз жұрладан келетін жуапты айтыңыз керек. Сізді көрген адамлар не деп ойлайды? Любой ойлайды жан? Любой ойлайды. Кіммен отырасыз? Лаламен. Кіммен қайтасыз? Сол лаламен. Не зат жерің кеп тұр? Лаваш. Тұрағы орныңа. Рахмет. Так, кейінгісі. Бақтияр кел. Ой, молодец. Рахмет. Так, әріп. С. С. Тақыма қайтамыз. С. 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 Рахмет. Сені үйдегілер не қылдеп шақырады? Сүйігім дейді. Мұғалімдер не қылдеп шақырады? Сволыш дейді. Біреуді сатып қойғанда жоралар не қылдеп айтатын еді? Не? Бір жораны сатып қойғанда жоралар сені не қылдеп айтатын еді? Не қылдеп айтатын еді? Бұл бұл сыдан келетін. Не қылдеп айтатын еді? Сайтпайтын еді? Әйелің не қылдеп айтасаң? Сүйіктілім демей? Орынға барып тұрып аламыз. Кейінгісі! Ооо, атыңыз? Сәуит. Әріп. Ба. Тақмақ. Менің атым ба әріп. Балалығымды көремен, ұсы балаларды жиырма жылдықта көріп, балалығымды сағынамын. Не деген тақ, бір-бірін ұйқастай тұр. Епіліп ұйқастай тұр. Епіледі. Епіледі. Так, бүгін кімменен келдің? Бақошменен. Бақошменен келдің. Кімменен жатасаң? Бабулиянменен. Бабулиянменен. Кімменен отырасаң? Бақтиярменен. Не кейіп келдің? Футболка. Футболка. Орнына бартырамыз. Кейінгісі. Ой, маралдес. Келеміз. Қай сәріп? У. У. Тақыма қайтамыз. Тақыма жоқ. Онда удан келетін жуап айтасыз. Болама? Тойға кіммен келдіңіз? Ұлбекемен. Ұлбекемен келдіңіз. Не үшін келдіңіз? Ұлар үшін. Ұлар үшін, қыздар үшін. Неге келдіңіз?
Үлкен көйлек. Үлкен көйлек. Рахмет, орынға барып тұрамыз. Кейінгісі. Ой, молодец. Атыңыз? Еркінбай. Еркінбай. Әріп қандай? Жи. Қасына пөлін қоссаң не болады? Отырай. Тақымақ айтамыз. Тақымақ білмеймін. Айт. Жүгін, нез. Неумен келдіңіз? Е? Незаппен келдіңіз? Жүгілеймен. Жүгілеймен келді. Кімменен қайтамыз? Жорыларыммен. Кімменен жатамыз? Жұбайыммен. Жұбайың ба? Жабайың ба? Жұбайым. Кімді жаман көресің? Жұбай. Енең жақсы көресің бе? Алла. Яқ, жұдан келетін сәт. Жоқ. Жоқ! Әйеліңе сөзің өтеме? Жұдан келетін, алды? Жұдан келетін. Әйеліңе сөзің өтеме? Жақсы өткеремін. Жақсы өткеремін. Әйелің саған сөзің өткере ме? Жоқ, өткер. Рахмет, отырға рұқсат. Қатталлала қосылмай тұрақ, кейін. Келеміз. Ал, атыңыз. Нұртай. Әріп. За. Тақыма қайт. Білмеймін тақым. Кімінен келдің? Зинақамнан келдім. Кімінен қайтсаң? Заңымменен қайтамын. Неге келдің? Завод кеп келдім. Отырақ. Ал, қыздар, келеміз. Да. Кел, кел, кел. Так, атыңыз? Атым Ренат. Қай сәріп? Тақымақ айтамыз. Тақымақ жоққа. Онда әдан келетін сат айтамыз. Так, бүгінгі жүгірмашылыққа 100 сом бердің. Әрәсін айтайын ба? Әрәсін айт. Кімменен келдің әкші? Және әрәсін айтайын. Және әрәсін айт. Кімменен келдің? Эмирамен келдің. Кімменен қайтсаң? Эмирамен қайтады жоқ. Неза чегін кеттір? Незат ішкін кеп тұрайықшы. Ішім. Қорқынға тұрамыз. Қыздар келеміз марқыма. Так, қыздардан енді тақымақ естеміз. Ортаға келдім. Атыңыз кім? Гүлжан. Әріп қандай? Йо. Тақымақ айтамыз. Менің атым Йо Әріп. Йолға десем келемін. Йолға байрамда мен апам менен бірге барамын. Ой, рахмет. Келіңіз. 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 Ал, ортаға келің. Атыңыз кім? Замира. Замира. Әріміңіз қандай? А. Одан келетін тақымақ айтамыз. Айта алмаймын. Айтын. Неге келеміз? Кішкентай уағыңызда маманың миын... Одан келетін жауап айтасақшы ма? Маманың миын жеген уақытында ананы апер, мынаны апер деген уақытында мама не қылды деп жауап қайтарады? Ыңқылдама деймін. Ай, ой. Незатқа сенбейсіз? Ырымда. Сау болың, орынларға барып тұрамыз. Келеміз. Келеміз. Так, атыңыз кім? Мира. Қандай әріп? К. Ортаға келеміз. Қыдан келетін тақымақ айтамыз? Менің атым К әріп. Кітап оқығым келеді. Кітап оқыған сайын ұстазларды іздеймін. Молодец. Білмен кім? Білмен кім? Не қақарым? Кімді жаман көресіз? Қыдан келетін жауап айтасыз. Кімді жаман көресіз? Ешкімді? Я, қыдан келетін жауап айтыңыз керек. Кімді жаман көресіз? Жақсы көремін. Орынға барып тұрамын. Келіңіз. Мархабат. Так, шаққан шаққан. Атыңыз кім? Гүлбахар. Қандай әр? Ч. Ч. Чыдан келетін тақымақ айтамыз. Жоқ па? Тауым сон. Мен шапай тұрамын деп. Қайсы тұрасыз? Шапай. Кімменен келдіңіз? Өзім. Яқ, чыдан келетін жауап айтыңыз керек. Кімменен келдіңіз? Чорный баллар мен. Чорный баллар мен. Кімді жаман көресіз? Ешкім жаман көрмейді. Рахмет, орынға барып тұрамыз. Келіңіз. Мархамат. Так. Атыңыз кім? Шахалар, келің. Қайсар. Фотан келетін зат айтамыз. Менің атым Фахары. Вагон десең келемін. Вагон менен заттасып, дүние жүзін бірлестіремін. Ой, молодец. Рахмет, келіңіз. Молодец, молодец. Так, атыңыз? Малика. Малика, қайсарып? О. Одан келетін сат айтамыз. Сат патық. Тақымақ айтың. Менің атым Охары. Орақ десе келемен орақ керек. Атама отын ору үшін. Ай, ай, рахмет. Келіңіз, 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 келіңіз. Так, атыңыз? Хамара. Қандай әріп? Фаха. Фадан келетін сат. Менің достым Фарида. Медепке бірге барамын. 20 жылға келе алмады, бірақ өте сағынамын. Марғамат, келеміз.
Şakan, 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 şakan. Tek atınız? Rana. Kayseri? Da. Da. Dadan geledin takma kaytabız. Kiminin geldiniz? Dadan geledin cevap aytas. Bilber. Kiminin kaytas? Bilber mi? Nezat binin geldiniz? Damas. Damas binin geldiniz. Kim de cemang görüyoruz? Şişkin cemang. Dadan geledin zat aytın. Kim de yaksı görüyoruz? Bilber. Rahmet. Oranda var programımız. Следующий. Atınız? Müslüman. Her? Na. Nadan geledin takmak var mı? Менин атым Нахарат, нан дегенде келемин, нан саган кадырлеп, кадырлен жетемин. Молодец! Шахынырак келин. Ким менен келдиңиз? Надан келетин жооп айтасыз. Муртай менен. Кимди жаман көрөсүз? Муртайды. Муртай менен келдим, Муртай жаман көрөмөн дейди. Кимдин шашы жулгун келеди? Муртайды. Рахмат. Орунга барып турабыз. Следующий. Şakan, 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 şakan. Молодец. Tek atınız? Atım Cemila. Atım Cemila. Kaysa harip? Paha. Padan geledin takma kaytamız. Minin atım Paha'ı poiz için kelimin balık zatları poiz bir jetkiz akıp verimin. Kelim bölümün. Kim benim geldiniz? Poiz ben geldim. Kim benim kaytasın? Poiz ben kaytamın. Kim de zaman görürüz? İçkin zaman görürüz. Ya, padan geledin zat aytasın. Kim de zaman görürüz? Мискин жаман. Ким жакшы көрөсүз? Ким жакшы көрсөңүз, папам жакшы көрөмүн. Ким менен отурасыз? Мискин менен патам менен отурамын. Отурууга уруксат. Кийгисе, следующий. Опа. Атыңыз? Зинахан. Кай шаар? Ма. Такма айтабыз. Менин атым Махарып. Маймыл десек керек. Жыгырма жыл берип аткан маймылдардын арасында жакшы өткөрөмүн. Рахмат. Тага келиң. Ким менен келдиң жыйырма жылыкка? Машин менен. Ким менен кайтасың? Машин менен. Кимдин касында отурасың? Мишаным. Миша. Кимди жаман көрөсүз? Махмутту. Кимди жакшы көрөсүз? Маманды. Рахмат. Шапалаклар болсун. Отурууга уруксат. Ашайып, енді сақияға сауғанлар тақырата береміз. Бүгінгі позитивный актив қатнасқан қыздарымызға сауғандар қатарға. Маэстро туш береміз ғана. Музыка! Музыка! Сауғанлар тақырата. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Енді ана басындағыларды беріңіз. Сауғалар беріңіз. Сақияға сауғалар тарқатып, қыздарға. Қыздарға береміз. Ана басындағыларды тарқатамыз. Рахмет. Орларға отырамыз. Орларға отырамыз. Енді жаңа да викториналарымызды арқалай жалғастырамыз. 8 қыз келсін енді. 8 қыз. Жаңа 12 қыз шыққан болса, енді 8 қыз келеміз. Құрдастардан болса да болады. Құрдастардан болса да болады. Класстың қыздарыдан болса да болады. Енді ажайып, және де ажайып сауғаларымыз бар. Марқамат келіңіздер. 8 қыз. 8 қыз бар ма? Келің, келің, келің. 8 қыз. Құрдастардан болса да болады, қыздардан болса да болады. Марқамат. Құрдастар, давай, құрдастар, сіңіңдер. Шығамыз.
Құрдастар, құрдастар, шығам, құрдастар, үтіміз. Сіздерді қойыңыз, давай. Келім, келім. Қызлар, біреу болдық. Сауғалар бар, қымбат бақалы. Екеу, үшеу, малар дейіз. Келеміз. Келім, келім, келім. Келім, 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 келім. Төртеу, бесеу, алтау, және екі өзін, жетеу малады, және бір қыз келсін, және бір қыз келсін, маладыз. Нақты тұрамыз қызда, жайлып тұрамыз, жайлып тұрамыз, жайлып тұрамыз. Так, таныс боламыз, атыңыз? Наргиза. Наргиза. Шарқынай. Шарқынай. Зиба. Зиба. Қызара. Кім? Құлзара. Құлзара. Манзура. Манзура. Саттан. Саттан. Дилфуза. Дилфуза. Гүлхан. Гүлхан, сау болыңыздар. Так, енді Гүлмұрат қақта. Бер кел. Бәрі қарап тұрамыз. Қыздар артына келің. Пойыз болып тұрамыз, вагон. Пойыз болып тұрамыз. Давай, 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 давай. Пойыз, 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 пойыз. Пойыз болып тұрамыз. Бойнымыздың аты пойыз Ақтауға кетті дейді. Мына Гүлмұрат пойыздың басы, сіздер вагон. Әмміңіз оңғыл жоқарға көтерің. Оңғыл жоқарға көтереміз, көтер жоқарға. Кімді-кім оңғыл жоқарға көтермесе, сол адамның құлтығы жыртық болады. Алдымызда тұрған адамның иініне қоямыз енді. Иініне қоямыз, шеп қолдан қоямыз. Шеп қолдан. Қазір бүджей ламбада қояды. Әстен пойыз боп жүресең, мен белін деген уақытында алдымызда тұрған адамның белін ұстайсыз. Шашын деген уақытта шашын ұстайсыз. Көзін деген уақытта көзін ұстайсыз. Музыка тоқтап қалады, екеу дегенде екі адам құшақласады, үшеу дегенде үш адам құшақласады, төртеу дегенде төрт адам құшақласады. Қыламын мынаны құшақлап қалу керек. Мына пойыздың басы. Өздеріңізбен өздер құшақласып қалмаң. Тайынба. Пойыз Ақтауға кетті. Астелеу қоямыз. Айлан Берман, Гүлмұрат. Белін ұста. Шашын ұста. Көзін ұста, ек қолап. Белін ұста. Қытықла. Иінін ұста. Шашын ұста. Екі көзін ұста. Көзінің ағы мен қарасын пылғап таста. Белін ұста. Иінін ұста. Аузын ұста. Аузын екі жаққа айырып жібер. Белін ұста. Иінін ұста. Екі көзін ұста. Үшеу. Тұрс, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Дәрші кеттік маэстро, молодец. Жасы кетіп атыр бойнымыз. Дәрші кеттік маэстро. Музыка, ламбада. Иінін ұста. Шашын ұста. Белін ұста. Көзін ұста. Аузын ұста. Мұрнын ұста. Мұрнын ұста, мұрнын. Мұрнына бармағын тығы жібер. Давай, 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 уақыт кетіп атыр. Екі көзін ұста. Екеу. Төмішке келіңіз. Келін, келін, келін. Келін, неқа келін. Неқа келеміз, неқа келеміз. Так, төмішке. Марқыматынан сізге. Дәрші кеттік маэстро. Пойыз Ақтауға. Шашын ұста. Белін ұста. Иінін ұста, көзін ұста. Белін ұста, шашын ұста, екі көзін ұста. Давай, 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 күлдеме. Стоп, бесеу, бесеу. Қалған арттағыла келе қойын бірмен екеуіңіз. Үшіңізден келін бірмен. Үшіңізден келін. Үшіңіз келін, қалып қойғанлар, қыздар. Үш қыз. Амына подаркілер берейік. Жігіттер подаркіні тарқат жіберіңдер ұлтымыз. Марқамат.
Және бір бағдарық, маладыз. Тәрші кеттік музыка! Келген қазақша Сабай! Белін ұста! Шашын ұста! Үшеу! Үшеу! Рахмет, екі өп бермен келе қойым. Подаркалуан сатымыз. Подаркалуан сатымыз. Мархамат. Я бір қыз қайда? Ну, подаркалуан сатымыз. Тәрсіге тұқаны шапалақлар. Музыка. Айлан бермай. Көзін ұста. Екі көзін ұста. О. Бөлін ұста. Иінін ұста. Жамбасын ұста. Ойнамай тама. Көзін ұста. Екеу. Екеу. Келе қой. Келе қой. О, оны ұйт, ұрмашы жай. Бұл жеткіз кеміз. Отырай бар. Мұна далада қап қойып, мұна бұл жетат ұрып отыр бұл. Келеміз. Қайға келеміз. Отырай. Отырай қой. Күттіре берме. Отыр. Тәрінсен ба? Әлима. Кім? Қорамын кенсегі. Онда не оның ұрып жүпті? Шайқынырақ келім. Шайқынар келім. Атыңыз кім? Манзура. Манзура? Гүлмұрат. Гүлмұрат. Неге қарап тұрамыз? Манзура, сіз машинның түрлерін айтасыз. Гүлмұрат, сен ауқаттың түрлерін айтасың. Бір айтылған ауқат, бір айтылған машин екінші мәрте қайталанбайды. Ойлану үшін 5 секунд уақыт кетті қал. Матиз. Матиз. Палау. Палау. Нексия. Нексия. Гүртік. Гүртік. Кобальт. Кобальт. Лагман. Лагман. Центра. Центра. Кеспасор. Кеспас сорпа. Малибу. Малибу. Бүртік сорпа. Бүртік сорпа. Сен үйлендің бе? Ауа. Ауқатты өзім пісіресен бе немені? Көкіне сен қатында ма? Ауа. Каптива. Каптива. Лағма сорпа. Лағма сорпа. Қаттардалы қосылман. Кімге қосылса шытырап, үйлі мұң түлейді әзір. Мархамат. Камаз. Камаз. Макарон сорпа. Макарон сорпа. Жигули. Жигули. Макарон курда. Макарон курда. Москвич. Москвич. Асхабак. Асхабақ деген? Асхабақ құрдақ. Асхабақ бай, асхабақ құрдақ ба? Асхабақ құрдақ. Айтса соны дұрыстар. Бір, екі, екі әрім, үші а, бөм бі. Мүші бі? Рахмет, кім айтты? Кел бірмен. Бірмен кел. Бірге, бірге, бірге. Кім о? Сақи, кім о? Бірге. Кім? Тони. Тони, Нұрлыбек. Ойнымыздың шарты кім болса, үйлі мұсам штраф төленеді дедік. Әке. Перевод қыламыз. Я, әке. Я, я, перевод сүйревод деген зат танымаймын мен. Беріп қой үйлі мұң. Бұл шартты бұзба, Нұрик. Шартты бұзба. Так, бүгінгі конкурсымыз жеңімпазы атыңыз кім? Манзура. Қолы шапалақлары болсын. Манзура! Шыпан жүде бір кестіріп, негізе аты бағандай. Ма кімнің белбеуі еді? Ма біреудің белбеуі. Кім тіке еді, қараң? Біреудің белбеуі. Так, енді және де викторинамызды әрі қалай жалғастырамыз. Сақи кел. Ойынымыз өткереміз, азым мошне ойын бар. Так, кел. Менің қасыма әзір үш еркек бір қыз келсін. Үш жігіт бір қыз. Үш жігіт. Үш жігіт бір қыз келсін. Мархамат үшеуі келді. Орамал тау? Төрт орамал тау алмыз. Төрт орамал тау? Төрт орамал тау? Мұғалімдерді құра. Мұғалімдерді төрт орамал. Тұрат өшіңіз. Орамал керек, орамал. Ұзын, ұзын орамал керек. Әкелі, о, маладыз. Әкелі, бір орамал табылды. Және үш орамал керек. Және үш орамал. Яғы, яғы, ол көріп қалады ол. Көзін байлауға. Көзін байлауға. Және бір қыз келсін енді қыздан. Қыздарымыздан келсін.
Шықпайған қыздар келсін. Қырастың қыздарынан. Так. Және екі орамал тауым. Гүлмұрат. Және екі орамал тауым. Және екі орамал тауым. Және екі орамал тауым. Я, ол көрініп қалады деймін. Көрініп қалады. Үш орамал тауым, үш орамал. Кім бар? Бас тұрсаң болады ма? Так, кел. Болды, яқшы кел. Қалғанларыңнан көзін басу керек қой, сақи. Я, қалғанлары, оф, бірман қарап. Платошкалар бар ма? Платошкама байла көздерін. Тас қылып байла. Ой, маладыз ма. Кет, Гүлмұрат. Ма көздерін байла. Көздерін байла. Платошкама байла. Сахи байлап бер. Бір-бір. Мына Бақтиярдың көзін қатты байла. Бақтиярдың көзін байла. Маладыз. Так, қатты. Нормально. Ұстама бол, нормально. Так, және бір жігіт қайда? 12, 12. Бір жігіт, 12. Енді мұна қызымыздың ғам көзін байлау керек. Қызымыздың ғам көзін байлау керек. Қойтты, мұна қыздың көзі көрініп тұр. Так, енді платош көмерің, және бір платош. Бақталарыңыз, Оразан, мына болған ақылымнан іші бәрі. Бүгін бастық. Сәлші оразан. Бұл. Әлішер, ана екісінде сәлші әрекет. Басқа платошқы бар ма? Әлішер, платош бар әрекет. Байда екен бар. Аға. Осында бұл. Түсір төмен. Неғып тұрым, жұмымды. Тұрым, мүшімірлім қаған кемпір деп қолды. Көріп тұттыны. Қатты байлас оның үшін. Так. Қыздар. Жігіттер. Кел, Бақтияр. Гүлмұрат, мына балаларды марып көп елмен қарап. Былай қарап тұрамыз. Былай қарап тұрамыз. Артына алып кел, артына. Артына кел. Артына кел. Гүлмұрат, қыздың қыз баланы артына қой. Ең артқа қой қыз баланы, ең артқа. Так. Сізге сұрау. Қазір біздердің қолымызда бір әжейіп нәрсе бар. Бұл әмеге керекілі зат, жақсы зат. Соның үшін әзімен сұрау беремен. Ауа, яқ, ұлыма жүрегіңдегі, қалбіңдегі сөздерді айтасыздар. Түсініклі ме, Бақтияр? Түсініклі. Так, түсініклі болса, біз баслаймыз. Сұрау. Фотодағы затты қашаннан бері жақсы көресіз? Қандай? Фотодағы затты қашаннан бері жақсы көресіз? Фотодағы? Ауа. Біздер көрсетіп тұрған затты қашаннан бері жақсы көресіз? Жақсы көрмедім. Жақсы көрмедіңіз. Бірақ басыңыздан өтті ме? Не болды ма? Ақырғы мәрте қашан бардыңыз? Ақырғы мәрте қашан бардыңыз? Ауа. Таңда. Таңда. Өрөзім. Тыныш, ұлтымас сіздерден, ұлтымас сіздерден. Ұнады ма, ұнамады ма? Мен барға жерім, таңда барға жерім ұнайды өзді. Бір жерің майрылмады ма? Бір жерің майрылмады ма? Жоқ. Есте қаралықтай бір затлар болды ма? Қаралықтай? Есіңде қаралықтай бір затлар болды ма? Жоқ. Кесінде қылақты зат болмады, я? Яқ. Бірақ ұнады? Ұнады. Және бір мәрте қабар алуды қалейсіз бе? Ой, ой, не сәтеге ол? Және бір мәрте қабар алуды қалейсіз бе? О, әлбетті. Тұрамыз.
көзін шешпе. Екінші фотошопты аламыз енді. Так, тыныш. Қаптатағылар, столдағылар ілтимастар қосылмай тұрың, ілтимастардан. Өтініш. Так, алып келеміз. Атыңыз кім? Атыңыз кім? Бақтияр. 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 Енді жаңағы сұрауға ответ береміз. Біздердің фотошоптағы зат өзіңізде болуды қалайсыз ба? Қалаймын. Қалайсыз ба? Ааа. Қашаннан бері қалайсыз? Кешеден бері. Келешегіңде бар ма жоқ па? О да жоқ шығар. Келешегіңде болуды қалайсыз ба? Қалаймын. Негізі бұрыннан керек зат па? Жоқ. Бұл зат қашаннан бері жоқ? Кешеден бері жоқ. Бұл зат және кімдерде болуды қалайсыз? Сөйдердің әмісінде болуын қалаймын. Рахмет. Шапалақлар болсын. Көлмір ұстап тұр. Так, атыңыз? Нұрлыбек. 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 Так, сұрау. Сұрау береміз. Тап, ұсы жерге ақырғы мәрті қашан бардың? Ұсы жерге ме? Ауа. Ең-кең той, кім той бұл бәді? Сөз өзі кемін бірі? Кімінен бардыңыз? Ал қоңыслар мен. Ұнады ма? Ұнады. Және барады қалесіз бе? Көппен көрген ұл той келеріміз. Біз фотодағы затты айтып атырмыз. Және барады қалесіз бе? Мен арасын. Я, я. Және барады қалесіз бе? Сығызым ба не болса ма? Так. Егер сондай бір әмкәнет пайда болып қалды, неше айға баруды қалер едіңіз? Сығызым ба не болса күнде? Күнде. Кімменен баруды қалер едіңіз? Жораларыммен. Жораларыммен. Егер сондай бір әмкәнет жаратып бергенде, қайтпауға да разысыз ба? Сен ақшасын төлеп тұрсаң, мен жатай. Рахмет, орынға барып тұрып аламыз. Так, қызымызды. Я қашпайсан. Атыңыз кім? Гүлмира. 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 Хазір. Гүлмира. Бұл нәрсе қашаннан бері сіздің патрушкаңыз? Балалығыңнан шығар. Сіздің ұсындай болуды қалайсыз ба? Қайдым. Я қайдымыз. Анық жауап берің. Сіз хам ұсындай болуды қалайсыз ба? Қалаймын. Қайнеңіз ұсындай болуды қалайсыз бе? Қайнеңіз ұсындай болуды қалайсыз бе? Егер әмкәнет болып, әмкәнет жаратылып, ұсын нәрсемен бірге әбетленуді қалайтын ба едіңіз? Қалаймысыз, рахмет. Шапалақлар болсын. Так, көздерін ашамыз. Көздерін ашамыз. Hem de bir mevbir kursetiyemiz. Gülmir Anık'ı. Bahtiyar'tki neşe tüfiyatkanı bildik. Bahtiyar'ın o akırgı merti. Min, noni, min. Akşasını töleyim ben kalin vakta şatay veresen alaydı. Rahmet. Bugünkü katlası uçlarına kol şafalaklar olsun. Kelemiz var ama. Padargın alıp bilemiz Sakiyaga. Bugünkü acayip Viktorina'mızın katlası uçları. Ana kızımız Şakir. Kızımız kıda. Koşama şafalaklar kayda. Rahmet veremiz. Tek berşeni oyun zavuklarımızla maraz edemiz. Toy toy dayı olsun. Toyların var ekmek olsun var kıma. Asafatlar cep polgan olsa. Mayasla. Sağındım sağındım jaslı şularım. Aydayım şinodan kümün Саламат болу мархамат және де бәрші-бәрші меймаларымыздың үрметіне бүгінгі байрам менен Гүлмұрат ағамыз Роза жеңгеміздің шаңырағатынан құттықтайды мархамат.
Құлмұрат ағамыз, Ороза жүнгіміздің шағыра қатына ұйшамыз. Е, барымлар бар ек өсті. Құлмұрат Розаның шағыра қатына. Айтпасаң ба ұшыда шаққанын,
Thank you.
Thank you.
үміт атамыздың атынан сұраулары бойынша бәрі шегіп басты. Салауат тасымдар әзіне, бұл жерде мына ұстаздарымыз Ақсақ Семен сіздерге бір әжайып бүгінгі той партиясын беріп біздерден рұқсат сұрап жатыр. Ұстаздарымызға рұқсат берсеңіздер, бір қолдарымызды жайып ұстаздарымыздан алтын дұғаларын алуға болады. Ұстаздарым балаларым, Yeah.
жолындағы орта мектепті бітірген 85 жыл толған жеңімпаздардың жиырма жыл оқушысы кешесі болып отырды. Құдайым тойлар тойларға ұласын. Ендігі жиырма бес жыл емес отыз жылық қырық жылық елу жылық тойларында да әңгімесі бас салып жасысып бауыр күтіңіз, достарыңызбен ойнап тойлардың тойларға Азалы бері қоншама жора жолдасыларды, класс достарды көріп, бір қанша қуанып отырмыз. Әулім бар, тойлар құтлы мұбарек болсын. Осындай барша-барша мейманларды, кейінгі біздерімен 86 жылғы қыз жігіттерді, бұдан да біздердің де тойымыздан жақсы қылып өткеруді тілеп қаламыз. Тойлар құтлы мұбарек болсын. 20 жылы әңгімеге оң болсын. Осындай қуанышты күндерде отырып ұшыраса берейік. Ендігі бүгінгі 85-лердің байрамдары оң болсын әрмесіне, өздеріне құтты болсын. Жақсы күндерде тойларда көрсе бірек, әрмеге оң болай берсін. Және бәрде оң болсын әрмеге. Ал дегілдейім сілеке бүгін бір 20 жылық үлкен той. Құдайым құтылма берек болсын, кімнің шағына басып жақсы той деп барайық. Әрмеге несебе де бірге сондай 20 жылық, 30 жылық, 40 жылық деген тұлар. Дайым енді мұны яғына құдаққа білсе 30 жылық, 40 жылық бар бұл. Дайым бәрі соған жеткелі білгей. 20 жылық байрам әмемізге құтылы болсын. Осында жақсы бүлін көп болсын. Жүрген есірген қыз жігітлерге көптен көп рахмет. Әмеміз 30 жылқы да осындай көрсіп жүре берейік. Ассалам алейкум, құрметті ұстаздар, достар. Бүгінгі 20 жылдық байрамымыз құтты болсын. Баршаңызға рахмет. Әмеңізге ауыз біршілік, жұмыстарыңызға табыс, шаңырақтарыңызға ауыз біршілік тілеймін. Ежеуіндер құда 20 жылық мерекеңіз оң болсын, ауыз біршілік бекем болсын, ауыз біршілік бекем болсын. Деген ауыз 40 жылық қаңа жетсе берек. Бүгінгі сезімізде 20 жылық той оң болсын. Дайында 40 жылық тойына да жеткізе берсін. Әмесінің семьясына бақыт тілеймін. Ал міне бүгінгі 20 жылық барлық байрам оң бола берсін. Әмеге де байрам байрамға ұласын. Байрамдар оң бола берсін әмемізге де. Кеше мен әмемізге қайтпаймын. Бәрі достыққа саулық салмап қоймын. Әмемізге оң болсын, аман болғай. Thank you.
Shoot.
Алматыдан келген
Thank you.
ұстаздарымызды Нұрлыбек Дирпулжаның шаңырағының сұраулары бойынша дабырыға түшкені осы болады. Қала берді, бәрші 1986 жылғы жігіттерінің атынан Гафур ағамыз намалы батыпты шоқ-шоғынан осы деп атып қалған. Şınıbeyli ağamızın şağına katına
Шымбірген ағамыздың үрметіне еш ұстаздарымыздың әметіміз қақылап сұраулары бойынша. Сұраулары бойынша қыздыр үшін қайшамыз. Сексен алтар үшамызды. Шымбірген ағамыздың шарағатына үшамыз. Қазақстаннан келген мейманларымыз бар екен әзілдер. Ықылас қайда
Серік Майна. Келіңіз орқаман, сол сілік нәбірден білдіріп өте өте. Мені айтаз вақты мен ішпек бұл да болды. Мен Thank you.
Ахмет, мен жинал болушуна мемлекет отурганына ризамын деген. Хаммеңизге рахмет, мен эмгек үчүн. Ой, аялыңызга рахмет. Рахмет. Рахмет, шапалақтар болсын, Атаман.